أرجو تعطيل خاصية الكاميرا والميكروفون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم في الدورة التكوينية الثانية المنظمة من طرف المديرية الإقليمية بنمسيك تحت شعار معا لتجويد الدعم التربوي عبر مسطحات مايكروسوفت تيمز. إذن ورشة اليوم هي تحت عنوان حصة دعم تفاعلية آنية عبر تيمز. موضوع الورشة كنا تطرقنا ليه سابقا في الدورة التكوينية الأولى بشكل لا بغينا نقوله تيوريك، واليوم غادي يكون تطبيق على أرض الواقع من خلال حصة الدعم ستؤثرها الأستاذة لطيفة الصفر أستاذة التعليم الابتدائي بمدرسة للا أمينة بالمديرية الإقليمية بنمسيك مع تلامذها مباشرة أمامكم. الجميل اليوم أنه حاضرين معنا براعم المستوى السادس ابتدائي بنفس المدرسة، واللي غيزيدوا لها التكوين إضافة من نوع خاص، لأن حقيقة التلاميذ هم شريك رئيسي لإنجاح هذه العملية. إذن كنرحب بهم الوليدات هبة، مروة، فاطمة الزهراء، إكرام، بلال، زينة وصفاء. تلامذنا هما خدامين دابا غيخدموا مع الاستاذه ديالهم من خلال الهواتف الذكيه ديالهم، كيف كيستعملوا مثلا واتساب، وبتاطير من الاستاذه ديالهم استطاعوا انهم يديروا تحميل تيمز ويدخلوا ليه ويتواصلوا مع الاستاذه ديالهم. اذا وليدات النار عندهم قدرات ما نستهنوش بها، خاصه فيما يخص استعمال التكنولوجيا، والدليل امامكم. الوليدات ها هما معانا، وليدات ديال 10 سنين 11 عام. دونك اللي نبغي نثير انتباهكم ليه ان وليداتنا راه عندهم هاد القدره، دونك ما نرجعوش اللور، وليداتنا قادرين انهم ينخرطوا معنا في هاد العمليه.
دونك بالنسبة للعملية غادي تقوم بها عملية الطير غتقوم بها الأستاذة لطيفة، أما بالنسبة لعملية تقاسم الشاشة غتقوم بها الأستاذة كوثر غانم عن فريق التكوين بالمديرية الإقليمية. ليس لي شيء غير لأن الأستاذة لطيفة عندها عطل في الميكروفون ديال الحاسوب ديالها، ودابا هي غادي تشتغل مع تلامذها عبر الهاتف الذكي ديالها، وارتأينا ان احنا نقوموا احنا بتقاسم الشاشه باش تكون الرؤيه واضحه ليكم وللتلامذ، علما ان الاستاذه لطيفه كان بامكانها تماما تقاسم يعني شاشه الهاتف مع تلامذها وتخدم غير هي، غير كيف قلت باش تكون الرؤيه واضحه ليكم وللتلامذ يعني قررنا نقوموا بهذه العمليه حنايا. دونك ما نعاودش يعني نعاود نذكركم ديما الهضره اللي تنقولوا، نطلبوا منكم عدم تفعيل خاصيه الكاميرا والميكروفون باش نتفاداو التشويش على الاستاذه وعلى التلاميذ ديالها، وكنشكركم بزاف على التفاهم ديالكم، خاصه ان اليوم معنا كاينه حصه تفاعليه ومعنا التلاميذ وهما اصلا غيكونوا تجربه لهم الاولى بحال هكا اون بوبليك، دونك نحاولوا نساعدوهم. وكنتوجه دابا برساله للوليدات تلامذنا اكرام، بلال، فاطمه الزهراء، زينه، مروه، هبه، صفاء، دونك ما تحشموش ما تخافوش حنا معاكم، غير ردوا البال الميكروفون ديالكم، والا عطاتكم الاستاذه ديالكم سؤال جماعي جاوبوا كتابه، عطاتكم سؤال اللي غيجاوب عليه شي حد راه هي غتعين بالاسم، غتقول مثلا هبه جاوبي، وهبه شنو غدير؟ غتشعل الميكرو ديالها غتجاوب، وملي تسالي غتسد الميكرو ديالها. انا كنظن انكم فاهمين وعارفين، وانا عندي فيكم ثقه وعارفاكم غتطبقوا التعليمات مزيان، راكم ابطال ياك، برافو. دونك نعطي الكلمه للاستاذه لطيفه ونعطي العمل الأستاذة كوثر لتقاسم الشاشة، وتفضلوا بالتوفيق. تفضلوا أستاذة لطيفة. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذة لطيفة الأصفر من مدرسة الأميرة للا أمينة. Bonjour à vous tous dans cette plateforme Teams du Microsoft. Bonjour à tous ceux qui nous suivent à présent. Bonjour à mes chers élèves de la sixième année primaire de l'école La Princesse Lella Amina, qui fait partie bien sûr de la délégation Bensik. Bonjour Fatim Zahra, bonjour Ikram, Fadili, Wardi, Bilal et Wa'alouhom. Vraiment, je suis très heureuse de vous retrouver, mes chers élèves, dans une leçon de grammaire. Une leçon d'évaluation, soutien et consolidation. Tout d'abord, nous allons commencer par l'adjectif qualificatif et ses fonctions. Et ensuite, la leçon de la grammaire. La comparaison. Et tout cela pour but d'évaluer et consolider vos acquis. Mais avant de passer, mes chers élèves, aux exercices, il vaut mieux de faire un petit rappel du définition de l'adjectif qualificatif. Qu'est-ce qu'un adjectif qualificatif, Wardi? L'adjectif qualificatif est un mot qui s'ajoute à un nom. Il exprime à ce nom une précision, une information, une caractéristique. Oui, c'est une bonne réponse. Répète, Jalal Fatim Zahra. Qu'est-ce qu'un adjectif qualificatif? Fadili, qu'est-ce qu'un adjectif qualificatif? Hiba, qu'est-ce qu'un adjectif qualificatif? Est-ce que vous m'entendez? Oui, l'adjectif qualificatif est un mot qui s'ajoute à un nom. Il apporte à ce nom une précision, une information, une caractéristique. Bravo, bonne réponse. Bilal, peux-tu répéter? Peux-tu me dire la définition de l'adjectif qualificatif?
activer le micro. OK, comme vous venez de dire, l'adjectif qualificatif est un mot qu'on ajoute un nom pour lui donner une qualité, précision, il peut être une précision, une caractéristique ou une information. Merci beaucoup pour cette bonne réponse. Passons donc au premier exercice. Maîtresse, pardon, j'ai un micro. Ok, pas de problème. Maintenant, on est une diapositive. C'est un exercice. Je lis la question. Souligne dans les phrases les adjectifs qualificatifs. Ici, il y en a quatre phrases. Passons à la première phrase. Cette équipe est prête pour la compétition. Où est l'adjectif qualificatif qu'on va souligner? Fadili, où est l'adjectif qu'on va souligner dans la première phrase, la phrase A? Active ton micro. Wardi. Dans la première phrase, l'adjectif qualificatif est prête. Bravo, c'est la bonne réponse. Regardez bien cette phrase. Pour l'adjectif prête, quelle est sa fonction ici? Fadili. Quelle est la fonction de cet adjectif dans cette phrase? Est-ce qu'il s'agit d'un adjectif qualificatif épithète ou bien un adjectif qualificatif attribut? Regardez bien la phrase où elle est placée, cet adjectif. Hiba. Il s'agit d'un adjectif qualificatif attribut. Bravo. Comment tu le sais, Hiba? Parce qu'il est placé dans un verbe d'état. Oui, il est placé devant un verbe d'état qui est le verbe Hiba? Être. Bravo. Passons à la deuxième phrase. Cet entraîneur est musclé. Marwa. L'adjectif qualificatif dans cette phrase est musclé. Quelle est sa fonction? Un adjectif qualificatif attribut. Bravo, bonne réponse. Ikram. Il est en bonne et parfaite santé. Quels sont les adjectifs qualificatifs? Ikram. Activez le micro. Fatim Zahra. Activez le micro. Bilal. Ils ont un problème de micro. Bon, Wardi. Donnez-moi. Épithèse, parfaite, épithèse. Répète. La parfaite. Bonne épithèse et parfaite, parfaite épithèse. Bravo, Bilal, bravo. Les adjectifs qui sont dans cette phrase, c'est bonne, parfaite. Et les deux, ils ont la fonction d'un adjectif qualificatif épithète. Bravo. On passe à la troisième phrase. Ahmed possède un chat doux et câlin. Un chat doux et câlin. Wardi?
Les adjectifs qualificatifs dans cette phrase est « doux » et « cala ». Bravo. Dis-moi, « doux » et « cala » sont des adjectifs, bien sûr, épithètes. Elles sont dans quel groupe? Est-ce qu'ils sont dans un groupe verbal ou bien un groupe nominal? Un groupe nominal. Bravo. Bonne réponse. Merci beaucoup, Wardi. On passe à la quatrième phrase. On entend des aboiements furieux. C'est le grand chien noir des voisins. D'abord, combien y a-t-il d'adjectifs qualificatifs dans cette phrase? On entend des aboiements furieux. C'est le grand chien noir des voisins. Hiba. Trois. Bravo, excellent. Le premier adjectif, c'est quoi? Hiba. Furieux. Bravo. Le deuxième? Grand. Hiba. Grand, bravo. Et le dernier? Noir. Pour grand, qu'est-ce qu'il qualifie? Il qualifie le chien. Oui, il qualifie le chien au niveau de quoi? La couleur, la taille, la manière. Il est grand. La taille. Bravo. Et noir? La couleur. Bravo. C'est excellent. Merci pour vos réponses. Ils sont tous bonnes. Passons à la correction. Madame Kauter, passons à la correction. Oui, bravo. Regardez la correction de cet exercice. Cette équipe est prête pour la compétition. Juste l'adjectif qualificatif, c'est prête, comme vous venez de dire. Cet entraîneur est musclé, il est en bonne et parfaite santé. Il y en a trois ici. Musclé, bonne, parfaite. Ahmed possède un chat doux et câlin. Il y en a deux ici. Doux, câlin. On entend des aboiements furieux. C'est le grand chien noir des voisins. Alors, les adjectifs ici sont furieux, grand et noir. Passons au deuxième exercice de l'adjectif qualificatif. Je lis la question. Complète par l'adjectif qualificatif qui convient. Bonne, glaciale, rose et jaune, responsable, joyeux, accroché, mauvais. Je répète. Ici, il y en a quatre. Il y a le vide. On doit remplir le vide avec ces mots-là. Bonne, glaciale, rose et jaune, responsable, joyeux, accroché, mauvais. Prenez votre temps pour réfléchir, mes chers élèves. Faites attention aux adjectifs qui sont pluriels, les noms qui sont pluriels, qui sont féminins. Bon, faites attention et répondez. Maintenant, répondez, mes chers élèves. Cette année, le Maroc a connu un hiver. Marwa. Cette année, le Maroc a connu un hiver glacial. Bravo. Comment est l'hiver cette année? L'hiver cette année est glacial. Bravo. C'est excellent. On passe à la deuxième phrase pour Bilal. Le soir, on sent une odeur. Alors, quelle est cette odeur? Comment est cette odeur? Le soir, Le soir, on sent une.
Maîtresse. Oui, qu'est-ce qu'il y a? قالت لك جلال راه تقطعت ليها المكالمة. طيب, pas de problème. Réponds Bilal à cette question. Le soir, on sent une. Comment est cette odeur? Le soir, on sent une. Bonne. Bonne, bravo. Une bonne. Le soir, on sent odeur. Une bonne odeur. Oui, continue. Des fleurs. On y sent rose. Rose et jaune. Bravo. Répète la phrase. Toute la phrase, Bilal. Bilal, j'attends la répétition de la phrase. Oui. Le soir, on sent une bonne odeur. Oui. Des fleurs, rose oui. Et jaune. Rose et excellent. Jaune. Bravo, tu es meilleur. Bravo. Passons à la troisième phrase. Les dessins par rapport au mur, ils sont comment? Choisissez le mot convenable. Les dessins au mur. Fadili. Marwa. Les dessins accrochés au mur. Bravo. Les dessins accrochés au mur. Exprime quel sentiment? Exprime des sentiments comment, Hiba? Hiba? Joyeux. Bravo. Joyeux. Bravo. Répète toute la phrase, Hiba. Dessins accrochés au mur exprime des sentiments joyeux. Excellent. Bravo. On passe à la quatrième phrase. Te sens-tu de ce pour Marwa? Te sens-tu responsable de ce mauvais geste? C'est une question, Marwa. Pose la question. Te sens-tu responsable de ce mauvais geste? Bravo. C'est la bonne réponse. Te sens-tu responsable de ce mauvais geste? Bravo, vous êtes meilleurs, mes chers élèves. Passons à la correction. Madame Kautar. Voilà la bonne réponse. Hiba, lis la première phrase et la deuxième Madame phrase. Latifa, Madame Latifa. Oui. C'est juste problème de connexion, un décalage. Quand vous dites passons à la correction, là je passe automatiquement. Juste un décalage, problème de connexion. C'est bon? Ok, merci, cher. Je vous en prie. Hiba, lis la première phrase A et la deuxième phrase. Cette année, le Maroc a connu un hiver glacial. Oui, pour la deuxième phrase. Le soir, on sent une bonne odeur des fleurs roses et jaunes. Bravo. Marwa, les deux dernières phrases. Dernière phrase. Les dessins accrochés au mur expriment des sentiments joyeux. Te sens-tu responsable de ce mauvais geste? Bravo. Ça se voit que vous avez bien compris l'adjectif qualificatif et ses fonctions épithète et attribut. Maintenant, on passe à la deuxième leçon, la comparaison. Qu'est-ce que ça veut dire la comparaison? Je veux une petite définition, mes chers élèves. Hiba. La comparaison est l'action de comparer pour faire ressortir les ressemblances et les différences. Bravo. Bilal. La comparaison est l'action de comparer pour faire ressortir les ressemblances et les différences. Bravo, c'est excellent. Oui, et toi, Marwa?
La comparaison est l'action de comparer pour faire ressortir les ressemblances et les différences. Bravo. La comparaison, comme vous venez de dire, est l'action de comparer entre deux choses ou plus, entre deux personnes ou plus, pour faire ressortir leurs ressemblances et leurs différences. Écoutez bien. En général, la comparaison établit un rapport d'égalité ou bien d'inégalité. Et lorsqu'on parle d'inégalité, on parle de l'infériorité et la supériorité. Maintenant, pour mieux comprendre, on va passer au premier exercice. Je lis la question. Utilise les comparatifs et superlatifs qui conviennent. Je lis la première phrase. La tortue est. Je dois chercher le comparatif convenable. Et lente que le lapin. Alors, pour comparer la vitesse entre la tortue et le lapin, je dois utiliser ou bien chercher le comparatif convenable. Marwa, donnez-moi la réponse. La tortue est plus lente que le lapin. Bravo. La tortue est plus lente que le lapin. Et le lapin, comment il est par rapport à la tortue, Marwa? Le lapin est moins lente que la tortue. Le lapin, c'est masculin. Fais attention. Le lapin est moins lent que la tortue. Bravo. Bravo. Ici, le comparatif est comment? Est-ce que c'est un comparatif d'égalité, d'infériorité, de supériorité? Comment, Marwa? Un comparatif de supériorité. Bravo. Tu es bon élève. Je t'aime beaucoup. Passons à la deuxième phrase. Vous êtes rayonnante. T'es rose. Hiba, donnez-moi la bonne réponse. Vous êtes rayonnante comme des roses. Excellent. Ici, est-ce que c'est un comparatif d'égalité ou bien infériorité ou bien supériorité? D'égalité. Bravo. Merci beaucoup, Hiba. On passe à la troisième phrase. Les notes de cet élève sont... Est-ce que sont moins élevés ou bien plus élevés ou bien aussi élevés que celles de ses camarades? Que choisissez-vous, Bilal? J'adresse la parole à Bilal. Les notes de cet élève sont plus élevées que celles de ses camarades. Bravo. C'est une bonne réponse. Merci, Bilal. Les notes de cet élève sont plus élevées que celles de ses camarades. Bravo. C'est un comparatif d'égalité ou bien d'infériorité ou bien de supériorité, Bilal. Quel comparatif c'est ici? Supériorité. Comparatif, c'est supériorité. Bravo. Merci beaucoup. Passons à la dernière phrase. L'éléphant est par rapport au tigre. Hiba, comment est l'éléphant par rapport au tigre? L'éléphant est moins féroce que le tigre. Bravo. Et le tigre, comment il est? Le tigre est plus féroce que l'éléphant. L'éléphant, bravo, excellent. Bravo, merci beaucoup. Vous avez donné de bonnes réponses, merci beaucoup. Passons à la correction.
comme vous voyez, c'est même réponse que vous m'avez donnée. Marwa, lis la première phrase. La tortue est plus lente que le lapin. Bravo, merci. Hiba. Vous êtes rayonnante comme des roses. Oui, vous êtes rayonnante comme des roses. Bilal. Les notes de cet élève sont plus élevées que celles de ses camarades. Merci beaucoup, c'est une bonne lecture. Marwa. L'éléphant est moins féroce que le tigre. Bravo, merci beaucoup mes chers élèves. Maintenant, on va passer à notre exercice, mais il sera oralement sans utiliser une diapositive. Donnez-moi une phrase. Donnez-moi, écoutez bien, donnez-moi une phrase où il y a un comparatif d'égalité. Hiba. Rita est calme comme son frère. Bravo. Rita est calme comme son frère. Ils sont pareils. Bravo. Bonne réponse. Maintenant, je veux une phrase où on utilise un comparatif de supériorité. Marwa. Maîtresse. Marwa, j'attends ta réponse. Il est plus sérieux que son frère. Ah bon, c'est une bonne phrase. Il est plus sérieux que son frère. Bravo. Cette phrase, je veux la rendre une comparaison d'une fonction d'infériorité. Même phrase, Marwa, mais là, avec un comparatif d'infériorité. Même phrase. Il est moins sérieux que son frère. Bravo. 10 sur 10. Bravo. C'est excellent. Merci beaucoup. On est arrivé à la fin de cette séance. Mais avant tout, on va passer à l'icône des fichiers parce que là, vous allez trouver deux dossiers. Un dossier pour cette leçon et un dossier qui contient un exercice à faire à la maison, Inch'Allah. Merci, mes chers élèves. Merci à tous ceux qui étaient avec moi dans cette plateforme Microsoft. Merci au professeur Ilham et au professeur Kautar et à toute l'équipe de Microsoft qui fait partie de la délégation BEMSIC. Merci à tous et à la prochaine leçon, Inch'Allah. Maintenant, devant vous, une présentation de la leçon qu'on a travaillée. Vous allez le trouver dans l'icône des fichiers. Merci pour votre attention. Salam alaikum. Voilà. Merci. Merci, Oussada Latifa. شكرا لك سادة لطيفة على العرض القيم انت وتلاميذ ديالك برافو لي زونفون vous étiez magnifique alors صراحة تجربة جميلة جدا انا شخصيا استمتعت بالورشة وهي صراحة اللي بغينا نوصلوا لها كاملين بالعزيمة والإرادة ديال الأساتذة وديال التلاميذ لما فيه صالح الوطن الحبيب المغرب نذكركم ان تسجيلات الورشات راه غيكونوا عندكم في البارتي كونفرساسيون وغنحطوهم ايضا هاد الورشه غتسجل وغتحط في الفولي ولا لا روبريك فيشيي وكنذكركم اوسي ان الفريق الاقليمي انشا قناه على يوتيوب اللي غنحطوا فيها جميع الورشات من الورشه من الدوره التكوينيه الاولى حتى الدوره التكوينيه الثانيه اسم القناه بنمسيك تيمز اون فرونسي اون لتر فرونسي دونك بنمسيك تيمز كنشكركم بزاف على الاصغاء ديالكم شكرا لكم
وإلى اللقاء في الورشة ديال غدا إن شاء الله مع أستاذ في التوجيه اللي غادي يدير ورشة ديالو على هذا الموضوع. شكرا لكم وإلى اللقاء. شكرا أستاذة إلهام، شكرا أستاذة لطيفة، ونضرب موعد كيف قالت إن شاء الله.